siglo XX. Parte 3. Capitulado el paso efímero del villista Gutiérrez por la presidencia, Carranza se reinstala en Palacio de Gobierno ante la desaprobación de las hordas de Zapata y Villa, que estaban distribuidas en distintas regiones de la República. Con tales circunstancias, la Sierra de Puebla no puede sustraerse de la realidad del país. El 8 de abril toman Pahuatlán un grupo de 600 zapatistas, comandados por el veleidoso Díaz Márquez, requisando armas, caballos, etc., y estableciendo un impuesto de guerra al comercio de 10,000 pesos, dirigiéndose posteriormente a Tlacuilotepec, donde son desarticulados en un paraje llamado La Escalera. Existen distintos desplegados en la sección de anuncios comerciales en el periódico nacional de la época llamado El Pueblo, donde consta que se intentó promocionar el piloncillo en los mercados del centro de país a precios que oscilaban los 20 centavos. Es en 1917 que Regino Cruz, Julio Hernández y Porfirio Hernández, inician el suministro de energía eléctrica a la villa a través de la compañía revendedora de luz Hernández y Cruz. El servicio no era del todo eficiente, pero era capaz de proveer pequeños halos centelleantes en las penumbrosas noches serranas. La electricidad era producida en una rústica planta hidroeléctrica llamada La Trinidad, emplazada sobre el río Santa Catarina a la altura del poblado de Acahuales. Actualmente solo sobreviven las ruinas de esas instalaciones. Cabe mencionar que esta planta, inaugurada en 1908, está considerada como uno de los sistemas hidroeléctricos más antiguos del país. En plena efervescencia revolucionaria se publica un relato costumbrista acerca de la parsimonia de los devenires cotidianos que los habitantes de la cabecera municipal realizaban. He aquí ese texto íntegro que apareció en un diario de circulación nacional. Pahuatlán es una graciosa poblacioncilla situada en la Sierra Madre Oriental. Para llegar hasta ella, es necesario recorrer en ferrocarril el ramal de Joney, y desde ese lugar, emprender a lomo de equino, una larga caminata por sendas que ondulan por entre tupidos bosques, o se quiebran en zigzags fantásticos, cuando no se alzan atrevidas sobre los bordes de los salvajes desfiladeros, en cuyo fondo los torrentes despedazan sus aguas contra las bárbaras quebraduras de las rocas. Regia es la majestad de las perspectivas que por todas partes se muestran. Regia es la belleza de aquellas cordilleras que huyen hasta perderse de vista, difuminando la exuberancia de sus matices en un sutil velo azulino, cuando no sepultan sus crestas en los copos vaporosos de las nubes. Si la atención del caminante es absorbida por la belleza de los parajes lejanos, donde los cañaverales extienden la mancha clara de su follaje, o por los bosques que esparcen caprichosos manchones de un verde sombrío, que van a entremezclarse con las satinadas ramazones de los cafetales, al torcer bruscamente el camino, el audaz camino tallado en la roca, se presenta ante la vista la poblacioncilla tendida en la falda de la montaña, con sus casitas blancas de rojos techos acaballetados. En aquellos lugares, el clima es deliciosamente tibio, y la tierra se halla ornada por la vegetación tropical, las palmeras se alzan al lado de los platanares, el tulipán crece entre los cafetales, la caña de azúcar reviste con su verde tierno la hosca aspereza de las tierras, y el agua brota, corre, brinquetea y murmura por todas partes. La vida se desliza en blanca quietud, la fertilidad del suelo hace innecesaria la furiosa actividad de las grandes ciudades, y el clima, y la abundancia inclinan a los hombres a la generosidad y a la franqueza, a las mujeres, a la ternura, a la bondad y al desinterés. El pueblo se enorgullece con un recuerdo. Allá por el año de 1865, hacia el 28 de enero, los soldados de Napoleón fueron derrotados al intentar conquistar aquellos parajes. Algún tiempo hace que los lugareños ambicionaron para las callejas de su pueblo, la blanca luz de los arcos voltaicos. Hubo un hombre que, a costa de largos y astutos esfuerzos, realizó la aspiración de la multitud. Y una vez tendidas las extensas canalizaciones, erguidos los postes por encima de los rojos techos y pendientes las flamantes bombas en todos los cruces de las callejas, se pensó inaugurar el alumbrado, en el cercano aniversario de la independencia. Una velada, fuegos de artificio, un gran banquete, un baile y una jamaica, fueron los festejos acordados para celebrar el aniversario de la independencia, y la inauguración del alumbrado público. Hemos asistido a todas las festividades. En la velada vimos con paciencia, sucederse las comedias a los coros infantiles, las piezas de música a los discursos, las recitaciones a los cuadros plásticos. Hemos resistido heroicamente el calor que reinaba en el teatro,
atestado de espectadores, y nos hemos conmovido un tanto, cuando al sonar las 11 de la noche, la más alta autoridad política, empuñando una bandera, ha rememorado el grito de libertad, mientras el estampido de las bombas estremecía los cristales de las ventanas, mientras el estallido de los cohetes se mezclaba al apresurado repiqueteo de las campanas, a los acordes del himno nacional, al cortante grito de los clarines, y al sordo rumor de las 1000 voces que saludaban la blanca claridad, que esplendió por todas partes, cuando el fluido eléctrico, como en taumatúrgico prodigio hizo fulgurar los foquillos diseminados por las callejas del poblado. Y luego de aquella fiebre y de aquel desbordamiento de entusiasmos, en la plaza lucieron los 1000 colores de las luces de bengala de los castillos, y la muchedumbre adquiría aspecto fantástico, a la lívida claridad de las luces verdes o a los matices encendidos de las rojas, y de tiempo en tiempo, un cohete se alzaba por el espacio, dejando una estela de oro y se desgranaba en lo alto en 1000 estrellas que descendían, extinguiéndose lentamente. El banquete fue monstruoso, varios centenares de seres deben haber engullido ante las vastas mesas, los deliciosos guisos. La alegría reinaba en la sala y un rumor parecido al de una colmena, dejaba percibir trabajosamente las voces de las graciosas señoritas que servían. Se pronunciaron brindis vibrantes, y hasta nosotros, que nos olvidábamos de todo, por charlar con una amable compañera, nos vimos precisados a hilvanar 2 o 3 frasecillas gustadas. Terminada la comida, el cielo estaba cargado y una ligera llovizna caía, esto fue causa de que la mayor parte de los comensales, anticipando la hora del baile, subieran al salón. Mientras hay luz, nos entretenemos en contemplar, desde el corredor de la sala de baile, las gigantescas cordilleras que pintan borrosamente sus contornos a través de la cortina de agua que tiende la menuda lluvia, nos distraemos en recorrer con la mirada, las sinuosidades de una garganta por donde se precipita un torrente, que a través de la distancia, deja percibir un rumor que casi se pierde entre el estrépito de músicas, de pisadas y de voces, que por las ventanas del salón se vuelcan en el ambiente apacible de la tarde. Cuando la noche ahogó en negrura los bellos paisajes, volvimos al baile y contemplando distraídamente a los danzadores, pensamos que la mejora que hoy se festeja, será seguida de otras mejoras, y que al fin, corriendo los tiempos, la vida sencilla, tranquila y feliz de este rincón de patria, se hará febril y difícil como en las grandes ciudades. Al día siguiente asistimos a una ceremonia cívica, que se desarrolló bajo uno de los portales de la plaza. Niños endomingados, recitan, señores graves de ademanes enérgicos, hablan y hablan durante mucho tiempo. Un general preside la ceremonia, gravemente arrellanado cerca del túmulo donde culmina un retrato del libertador Hidalgo. La concurrencia se apretuja en la escasa sillería, y masas de indígenas llenan la plaza y ven impasibles y escuchan sin que las frases patrióticas de los oradores hagan eco en sus espíritus. Nosotros pensamos en el indígena, mientras restellean en nuestros oídos los periodos patéticos de los discursos, vemos brillar en la mirada de los indígenas, la altivez, esa altivez silenciosa que les aleja de nosotros, y pensamos en los ilusos que hablan de adaptar al indígena a nuestras costumbres europeizadas. El indígena no se adaptará nunca, nunca se sentirá hermano de nosotros, porque nosotros somos los hijos de los que derribaron los altares de sus dioses y los tronos de sus reyes. El indígena, en su impotencia, de rebelarse contra el destino, se deja morir lentamente. Y como ha tenido hermosos tiempos de libertad y de poderío, hay en su mirada la vaga tristeza del que recuerda, y como sabe que su causa ha sido perdida para siempre, vive desdeñoso de todos los bienes de la vida, sostenido por la última llamarada de su orgullo, que aún después de su muerte, vagará como un fuego fatuo sobre la desolación de la llanura, sobre la llanura, que piadosa guarde sus restos y donde por siglos se irguió sus poderío. He visto a los indígenas hacer cerco a un cantador en un rinconcillo del poblado, y me he detenido mucho tiempo escuchando las melodías plañideras y los cantos dolorosos, matizados de agudos gritos, vibrantes y preñados de dolor. Esa es la sola que deja de aquella raza que desaparece, raza heroica que la luz del día sorprende cavando las cementeras. Una mañana, al fin, hubimos de abandonar aquellos lugares y luego de encamararnos en el lomo de nuestras cabalgaduras, dimos los últimos adioses a los buenos amigos, y poseídos de alguna tristeza, nos alejamos, todavía en lo alto de una montañuela, pudimos contemplar por última vez la poblacioncilla,
en cuyas callejas sentíamos dejar un poquitín de afecto. Dichosos los que, al abrir sus ojos a la vida, han recibido la caricia de la esplendorosa claridad de esa tierra. Envidio a los que en su niñez, han corrido por las floridas laderas de esas montañas, y han chapuzado en las aguas inquietas de sus arroyos. Yo habría ambicionado que las quimeras de mi niñez y las ensoñaciones, de mi adolescencia, hubieran sido nutridas por la augusta belleza de aquellos paisajes, por la contemplación de aquellas gigantescas montañas, que hablan de lo infinito y de lo eterno, en un lenguaje sutil y silencioso. Cuando el tedio de la vida citadina ensombrezca mi alma, desde aquella tierra vendrá a mí el recuerdo de la música de sus torrentes, al del soberbio perfil de sus montañas, el del esplendor de sus crepúsculos con la tibieza de sus atardeceres, y el del ritornelo sonoro, palpitante y cristalino que las cigarras y los grillos vierten en el ambiente, cuando las estrellas principian a desprender su fulgor sobre los riscos y los bosques de sus comarcas dilatadas.